pole doang menang kagak. Itulah ungkapan dengan performa Fabio Quartararo. Fabio Quartararo mengaku ogah dapat pole position. Doi tidak suka start dari pole position, karena hasilnya tidak sesuai harapan. Di musim ini, gacoan Yamaha tersebut sudah 4 kali pole sitter. Meskipun start di posisi paling depan, Bang Theo belum pernah sekalipun meraih kemenangan baik sprint ataupun balapan utama. Bang Theo merasa frustasi dengan kualifikasi bagus tapi nggak sejalan dengan hasil di balapan. Dengan kondisi ini, Bang Theo merasa lebih baik tidak start paling depan. Karena kami nggak punya potensi di balapan, ujar Bang Theo.